Ég segi bara alltaf, það galli, ég fer alltaf yfir strikið. Það gott. Já. Heilsurítur ofta hringi mig og þegar ég segi, ég orðin heilsusamlegri núna, en já, það hvað, 5 litlar kók í skápnum og eitthvað og Sigga, þú ert nú betri kona en þetta. Ég bara... En er ekki alltaf nú að gera þér? Ég þessi típa sem alla tíð, bara alla tíð, þá finn ég mig leið. Sko, svo ef það eitthvað minna að gera í einhverju, þá ég bara farin að gera eitthvað annað. Auðvitað. Já, svo að ég hendi mér út í hlutinu bara. Ég hendi mér og gera það núna. Nákvæmlega, það er ekki einu vitið. Þú þarft í raun og vera að framkvæma eftir sko helst 30 sekundur hugmynd. Já, og innan 5 mínútna að gera eitthvað, búin að hringja eitthvað, rúlla inn á stað, gá hvað gerist, svo, já. Áttu eitthvað dæmi, við erum byrjuð. Áttu eitthvað dæmi þetta? Allt sem ég geri, þá ég er náttúrulega búin að gera svo margt að ég get bara ekki talað upp og taka með svo margt og svarið mitt er alltaf, já, ekkert mál. Það búið að koma mér til Indlands og út alltaf með fyrirlestra og ég bara svona streetwise á ensku og Kristín Ólafsdóttir, doktor í ensku, vinkona mín sem skrifaði bækurnar mínar, að hún sagði Sigga, þú getur ekki haldið fyrirlestreskan, þú á ensku, þú ég lærði bara ensku Cartoon Network, Cartoon já, Network. þegar herinn var ég er svo gömuleskan. Ok. Eða hvað var þetta? Jú, þetta ekki þá Cartoon Network. Það ekki bara. Jú, og ég lét mig hafa það bara, ég bara fór og var fyrst í Danmörku með einhverjar balkanska, en ég vissi nú ekki alveg hvar hann var fyrir en ég þurfti aðeins að googla það. Maður þarf ekki að vita allt nefnilega. En hvað varst að gera í Indlandi? Já, ég var bara í Indlandi, þá var ég var að læra talnaspeki og en ég ætlaði að halda áfram hinasöguna. Já. Og ég fer hann á svið og svona og ég er alltaf, þú getur þetta ekki, en gerði það samt. Svo erum beðin að góðan til Svíþjóðar og það eru, ég held að það hefur verið 2-3 þúsund frá nokkrum löndum, ég veit ekkert. Og þá bara kom ég ég get þetta bara víst. Svo bara notaði ég bara götu enskuna mína. Þau skildu líklega ekkert hvað ég sagði, en svona, þú veist. Hvar varst það? Í Gautaborg. Gautaborg. Og þar bara ég uppskar svo mikið klapp og bara þó að maður geti það ekki, maður heldur, þetta er svo Einar Sigumáli sagði þetta sko, að bara, þú veist, bara gera þetta. Af því að engin reynsla kemur náttúrulega að gera ekki neitt. Það er svoleiðis. Já. Og það ekki, myndir ekki þá segja að það kannski sem er að halda aftur af flestu fólki er óttin við að setja sig þarna út og þurfa bara einhvern veginn, hér er ég og einhverjum finnst ég asnalegur eða eitthvað. Það er alltaf. Það er það sem stoppar fólki að gera hluti. Já, óttin er 4 stafa orð, líka fear. Ég kann að telja. Það maður þarf að kunna smá. Og ef maður bara hendi sér í þetta og bara lætur sér hafa þetta, þá gerist það. Já. Og ég meina, þú veist þetta bara sjálfur, þú bara hendir í hluti. Ég hef gert það. Til þess að ég fór til Indlands með viku fyrirvara. Ég get ekki skipulagt eitthvað langt fram í tíman og unnið svo að því og ég þarf að gera það bara núna og svo hendi ég mig í þetta og ég hef gert svo margt að ég veit það ekki. Manstu eftir einhverju það sem þú varst sérstaklega smeyk, svona einhvern veginn, ég nú að fara að gera þetta? Já, það var í 35 og ég var hjá Eiríki Jónssoni. Í Vitali? Já. Í þáttunum sem voru alltaf neftir. Sem voru alveg. Það sem var svona close-up og andlitið beint eftir fréttir. Og hann svolítið svona lurkaði mann til. Hann gerði það kallinn. Hann gerði það kallinn. Og ég var með bara svona bréfpoka í leigubílnum til hans og skrifaði eitthvað ljóð eða eitthvað á það og þetta var bara svona krumpaði bréfpoki og ég var svo endursýnt að því það gekk svo vel. Nei, af því að þetta bara, þú veist, að því að ég læt allt vaða, meira það, ekkert svoleiðis og... Þetta voru svakalegir þættir. Já, voru svakalegir. Hann gekk alveg á fólk. Já, hann hafði ekki mikil mörk.
Nei, ég var búin að bara fara í kirkju áður ég fór hérna, ég bara Santa Maria og bara alla hjálpa mér sko. Já, það hefur virkað. Já, ég komst í gegnum þetta. Það voru allir mjög hræddir í kringum mig, fólkið mitt og fjölskyldan og allir sögðu mig bara að segja nei og það er auðvelt. En þetta, sko, mér fannst ég að þarna hafa farið yfir erfiðasta stigan raun og þá, sem sagt, svo hann hjálpaði mér að allt var bara léttara eftirleiðis. Það var svoleiðis, já. En þá kemur einmitt, því við erum að tala þetta fjórasta orð ótta, og hinum endanum síðan það sem við myndum kalla kannski hugrekki. Já. Það að þora að gera hluti sama þó manni líði einhvern veginn, það er hugrekki. Já, því að við erum eins og skipt í tvennt. Annar helmingurinn talar mann niður, segir bara, já, þú veist, verður bara inni og þú ert svo leiðileg og það þolir þig enginn og þetta var ömurlegt, þetta var flopp. Og svo hinn talar þig upp, hugrekkis, og maður þarf að taka í hnakkadrampið á sér og mæta á staðinn. 70% af öllu, þegar maður er í prósentutölum, það er svo cool, af öllum árangri er út af því að þú bara ferð. Það er frábær punktur. Já, og þú verður eiginlega að kirkja þetta neikvæða að því að ég er náttúrulega svo eiginlega, það eru margir sem tala hjá mér, ég veit ekki alveg stundu hver ég er og það er mikið fjör. Margar raddir. Margar raddir, sko, sem myndi leggja mig inn. Og ef það væri reality show heima hjá mér, guð minn almátt, ég er persónur og leikendur í öllu og það er stundum svakalegt. Mikið að gerast. Og ég tala alltaf upphátt við sjálfa mig. Akkur gerir það? Að því þú hlustar svo mikið á þína rödd. Ef þú notar bara hugsun, þá verður það ekki eins sterkt. En að því ég hef alltaf gert þetta, líka þegar ég kannski fjarða að kaupa og hvaða bölvi vitlis er þetta? Er það þarna? Nei, nú búið að breyta þessu. Nei, þú áttur að gera þetta. og ég tala alveg svona hátt. Og fólk veist, já, þetta er bara Sigga. Já. Að því að svona, en þegar þú talar við þig og skipar þér svolítið fyrir, þá gerur það frekar. Já, er það ekki líka, ég ætla að spyrja þig hvaða leiði þú hefði til að þú sagðir að kirkja þessa svona neikvæðu rödd. Já. Ertu með einhverja leiði til þess? Algjörlega. Það er til dæmis, sko, þegar þú ert að hugsa þannig sem þú getur ekki breytt. Kannski eitthvað hjá börnunum þínum eða eitthvað sem er gott að nota æðrileysis-bænin á og það byrjar hugsunin. Því að hugsunin er 80% neikvæð. Við sofum frekar af okkur því miður. Nei, það er svolítið. Og veistu hvað ég segi? Ég tala við hugan eins og hund. Ég segi, stopp! Í alvöru. Það er geggjað. Og svo set ég inn í að setja músika og ef þetta kemur aftur þá, þú veist, að breyta, að vera sálin að því hún er forstjórinn yfir heilanum, þar eru bara fyllibittur sem er alltaf að hugsa það sama og ég gæri öfðaröfingin þetta gengur ekki, þetta verður ómögulegt, þetta verður alveg rillingur, þú veist, en sálin á bara að segja stopp! Að því að heilin hann skilur ekki, já, nú verður þú að hætta að hugsa svona Sigga mín, þetta gengur ekki þá. Já. Þetta er reyndar alveg frábæð punktur, því við erum held ég, þú veist, flestir kannski eru feimnar en þú og myndi ekki þora að gera þetta uppátt innan almenning. Nei. En maður getur kannski byrjað að gera þetta bara heima á sér. Já, ég er náttúrulega eftir ósjálfrátt til mér, niður Laugaveginn alveg röflandi og ég ger þetta svo alls ekki viljandi, sko. Og til dæmis þegar ég er að skemmta og ég er með mikrofón og er að skemmta og svo er ég bara að röfla eitthvað kannski, ég slekk aldrei á mikrofónum og einu sinni var ég að skemmta í partybingoinu og fer aðeins svona í hlé og er með kústinn minn og ég gleyma að slökkva og ég er að tala við kústinn og það er bara allir og það fór enginn eins og náttúrulega bjór þetta frammi, þetta var rikalegt ég sagði, góði Guð, það er Jesús minn, sko já, þetta þetta er geggjað. Svo lendir maður náttúrulega í því að það sem þú gerir er flopp og þú byrjar að njörfa þig niður með það og kvíðin fyrir næsta og ég fer bara ekki aftur og svona. En þar er ég rosa gott að vera gleymin og þá er það að hafa nógu mikið að gera til þess að láta hugan festast í þó það sé ekki nema
að horfa á eitthvað komedi eða svona eitthvað skemmtilegt eða bara podcast hjá þér eða eitthvað og svo bara gleyma þessu. Því í hverri mínútnu þá nýtt tækifæri og allar frumur líkamanns það endurnýja sig á 7 árum. Einmitt. Pældu í því. Einmitt. Og við erum bara ljós í raun og veru og öll svo drulla sem við sogum að okkur, hún á ekki að vera þarna. Við vöknum upp eins og bara sér nýtt líf á hverjum degi og ég ég veit hann þú veist hvað heitir hann, Bergþór Pálsson, hann gerir svona. Ég bara á tímabili gat ekki heila gert svona, þú veist, ég var svo styrð. Já, ok. Þegar maður var ekki að hreyfa sig þarna í ágúst í COVID-19, ég gerir svona. Þegar þú vaknar á mótana? Já, og byrði lífið að leysa daginn ef hann erfiður. Ef ég sé ekki hvernig ég fer að þessu og sleppi, því að við erum öll veröldin, þú og við erum öll ein heild og þá byrjar einhvern veginn að leysast. Maður fer yfir á grænu, maður finnur podcaststöðina, alveg á þess að þurfa að ágjöra því. Er ekki þetta svona, allt svona dót, sérstaklega kannski fyrir svona efasemda fólk og svona, þetta hljómar allt eins og eitthvað svona humbúk og eitthvað, en í raun og veru heilin í okkur frekar einfaldur þannig. Já. Ef þú byrjar daginn á að setja einhvern ásetning og þú byrjar eins og þú ert að segja, bara ég byrja bara að biðja fyrir því að þessi dagur verði góður, ég ætla að setja ákveðin tón og þetta. Ég og enn eftir að hitta manneskju sem að iðkar eitthvað svona og finnur ekki að það gerir gagn. Nei, en þetta sko það að segja, þetta hljómar kannski fánulegt, en leðu þú byrjar að gera þetta, þá finnur þetta virkar. Já, þetta secretið okkar að við erum öll með þessa hæfileika að finna á okkur hluti. Þú veist, þetta ekkert einhver upp á stalli með þetta. Þú allt í einu langar að gera podcast. Þú hittir einhvern sem vinnur hjá Kíví. Eða þú færð allt í einu þetta upp í hendurnar. Af því að þú ert búin að því orka eyðist ekki og hugsun eyðist ekki. Þú veist, því það orka og það bara vísindalegt. Og ég segi alltaf til dæmis með alla spár og svona. Fólk á bara að svona finna hvað þeim finnst fara til sín, þegar ekki að sko fara til einhverju spámanns og trúa einhverju og ekki heldur sko, þú veist, maður þarf alltaf að velja að hafna pínlítið sjálfur. Og ég segi þegar að fólk kemur til mín í lestur og það segir kannski það hefur ekkert gerst hjá mér í 15 ásik að þú verður að segja mér eitthvað. Þá segi ég skap ekki framtíðina þína skan. Og þú verður bara aðeins að fara út úr búblunni þinni og hreyfa við alheiminum til þess að eitthvað gerist. Þess vegna þýðir ekkert að koma til mín. Ekki dálítið? Með þetta sko, ég segi ekki lottotölur eitthvað svona, hvað eru lottotölunar úr því spákona, Sigga mín? Fólk búið að spyrja því? Það oft gert í viðtölum og svona, En hvað einmitt, það svona, ekki dálítið margir, þú kannski finnir það þegar þú ert að tala þetta sem þú tala núna, ekki dálítið margir sem að vinna með þessa sérstöku jöfnu, að ég held áfram að gera sömu hlutin en ég býst við nýri niðurstöðu. Akkúrat! Þetta algjörlega, sko, þetta undirstaðan á öllu. Alltaf það sama en heldur svo bara að hamingjan banki. Einmitt. Það þarf að búa til hamingjuna. Hún bara hvernig við búum hana til og þegar við gleðjum einhvern, þá gleðst maður sjálfur. Það svoleiðis. Já. Ég prófaði einu svona að gera svona æfingu þar sem ég reyndi að gera, þú veist, bara í staðan fyrir að fara í göngutúr í Laugardalnum eins og við vanur að fara í göngutúr í Breiðholtinu, í staðan fyrir að fara á kaffihús í Vesturbænum, fyrir kaffihús ég held að vera 2 vikur, ég reyndi að gera allt öðruvísi en ég var vanur. Þá fann ég einhvern veginn hvernig hamingjustigið mitt fóru upp, bara því að heilin í mér var allt einu svona einhvern veginn að vakna. Sko. Þetta svo stórkostlegt sem þú varst að segja, vegna þess að sko, fólk heldur að það þurfa að breyta öllu. Þarna breytur bara pínulítið vananum, pínulítið og þá hækkar það. Bara taka lítil skref, ekkert að því maður ætlar að gera svo margt í einu. Þetta til dæmis, ef ég væri svo mikið fyrir að ganga, þá myndi ég gera þetta. Þú veist. Þetta ekki mikið fyrir að ganga? Ég fékk mér Brooks hlaupaskó. Já. Og það virkar ekki. Ok, akkur ekki. Að því ég fer ekki út að ganga þó, ég kaupi mér oft svona eitthvað sem ég held þá fari ég út að ganga. Keypti mér úlpu í fyrsta skipti á ævinni. Mér finnst ég svo, eitthvað, líta svo illa út í svona göllum og úlpu og eitthvað
svo ég fyrir að drepast kulda, þú veist. Og ég var byrjuð í, sko, gönguhóp, við vorum að byrja þegar að kom hérna svona smáis, var hérna gönguhópar, við vorum bara 3 ár, það er hópur. Það er hópur, já. Það er hópur. Og þau lofuðu að labba hægt, en ég er öll að, sko, ég er á 70-aldri. Og ég er bara, sem sagt, ég er bara, þú veist, ég labba rosalega með síman. Já, gerir það. Það er svona þetta labbar hring í húsinu minni, sko, svona, og ég, Marta systir mín, hún segir ég hreyfi mig mest af öllum sem hún þekkir, þó ég sé ekki neitt út að ganga. Er það mest þegar þú ert í símanum eða? Nú er ég ekki alveg viss, sko, hvernig henni dettur þetta í hug, en ég er náttúrulega mikið að skemmta henni fólk, og ég, sem sagt, á erfitt með að sitta kjur. Og svo ég er alltaf á einhverju hreyfingu, svo hún er örugglega að meina það. Ég skilji. Að því að, já. Mér langaði svolítið þess að fara með því í byrjunina. Hvar byrjar þetta að þú fer að spá fyrir fólki og svona þetta, þessi svona, við skulum kalla þetta kannski svona performance. Já. Hvar byrjar þetta? Fannstu það bara strax þegar þú varst ung? Nei, guð mig góður. Að því að hver vill vera í raun og veru spákona? Mér finnst, hérna áður fyrr, það var þetta alveg ríkalega eitthvað, það var einhvern veginn svona, svolítið yfirþyrmandi fólk með mikla skartgripi, ég bara, en ég ólst upp við þetta, að það var alltaf verið að hvolfa bolla og spá í hvort einhver væri óléttur og að því við vorum í svo mikill tengingu við jörðina og álfana, því við byggum í sveit og þetta var allt svo náið, þessi minnsta sveit á Íslandi, Eyjahreppur, og þetta, að ég ætlaði að fara að vinna við þetta, væri svo fráleitt. Að því að, en mín leið var að mér langaði alltaf að snerta hjörtu og láta fólki líða vel. Og þetta varð einhvern veginn svo leiðin að því. Ég skilji. Ég ætlaði ekki heldur að vera skemmtikraftur og vera skemmta í einhverjum, þú veist, hópa karaoke í Mosó og ég syngu ekki í eina línu og ég ætlaði ekki heldur en þetta leiði mann allt að segja já við vitleysunni, skilurðu? Segja já við vitleysunni? Partybingo. Ég þoli ekki bingo. Ég sagði bara, þú ekkert annað að gera, Sigga, sagði hinn Siggan hérna. Þú ekkert annað að gera hérna á sunnutum. Hvað ætlar að vera bara að horfa á Kastljós og... Svo ég fór þar. Ég er búin að vera í mörg ár. Partybingo. Pældu í því. En ég bjó bara mitt í mín eigin vitleysu og þetta er svona byggt mikið bara upp á húmor sem ég elska. Elskar húmor, já. Húmor, hlátur, uppistandarar, einhver sem fær, og líka visku eða svona eitthvað sem ég get svona nýtt mér í að lifa daginn af og trúa hvernig hlutinir eru, því það er bara einn dagur að hérna, ég elska það svo ég hvernig sko, að því þú veist bara núna átfitið þitt þetta er sko maður þarf að, talandi um þetta svona hugrekki við erum svo mikið alltaf að pæli áliti annar og eitthvað svona, þú lítur að hafa svona einhvern kom það náttúrulega fyrir það að því Íslendingar er alveg sérstaklega, nú er ég búin að ferðast mikið, sérstaklega mikið í að bara vera í grá og svörtu, láta lítið fyrir sig fara og er einhvern veginn bara svona helst má enginn halda að ég sé eitthvað smá öðruvísi. Nei. Og við skulum segja bara þannig að þú ert alveg á hinum endanum. Já. Kom það auðveldlega fyrir þig eða? Þetta er að vinna í því? Sko, þetta er áhugamál. Þetta er mitt alkohól. Ok. Ég bara, sko, þú veist, mér er svo gaman að klæða mig, þetta er svo bara þegar þið voru með Barbie, ég var náttúrulega aldrei með Barbie, ég átti ekki dúkkur, ég var síðan á steinöld og ég elska glitur og svo þróaðist þetta bara að því að maður hafði ekkert efni á þessu. Það var meira það að, sko, ég kem þann sem að úr mikilli fátækt og byrja að eiga börn snemma og þá hafði maður ekkert efna á að láta sauma fyrir sér eða kaupa flíkur. Þó ég hafði þrá fyrir því og ég elska bara að gera mig til og þá hressist ég við. Einmitt. Bara þú veist og fara í liti eða vera í svörtu
mér er alveg sama, bara ég ána með það. Og ef þú ert ánæður með það sem þú ert í, þá lýsir frá þér eins og bara orka þín eða áran og fólk brosir og... Já. Ég ætla að segja, það er bara þegar þú komst inn á skrifstofuna, maður sér svona fólk, það kemur strax bros á fólk er gaman að því þetta er svona, þú veist, það er mjög líflegt yfir klæðaburðunum og til dæmis. Má segja það. En ef að einhver manneskja væri í þessum fötum, sem væri rosa mikið að hugsa, ætla öllum finnist í asnalegur, þá væri örugglega annars konar orka að koma frá henni. Algjörlega, því að ef að henni finnst hún asnaleg, þá finnst það öðrum. Það öðrum finnst nefnilega það sem þér finnst. Það er bara það. Það er þannig. Þetta er frábæð punktur. Öðrum finnst það sem þér finnst. Já, og ef þér finnst þú mistakast, þá ertu búin að setja það í orkuna út allt og svoleiðis. Og svo er bara samt, finnst mér svo gott samt að mistakast til dæmis í sjói og gera það bara eðlilega. Þarna voru bara mistök, þetta féll bara þarna niður, því að fólk elskar líka að það sé ekki fullkomið. Já. En mér finnst þú komin inn á rosalega áhugaverðan punktur og þá tala hérna þetta með, segir svona, ég get þetta bara víst. Já. Ég ætla bara að klæða mig svona. En einhvern veginn, mér persónulega finnst því sem ég geri, að það er svo stór hluta þessu öllu, að ég ákveða að ég sé góður í þessu. Amen. Ekki sammála? Það er bara þannig. Það er svo leið. Ef maður er að fara að standa fyrir frá hópa fólki og gera eitthvað, ef að allt yfirbræðið mann segir, shit, hvað ætlaði að halda mig, þá verður þetta bara ekki gott. Alls ekki. Því þá talar ekki frá hjartanu, þá talar frá Excel. Excel, já. Já, þá ertu, og ég á svo erfitt með að því að skrifa eitthvað upp og fara eftir einhverju þó ég hafi haldið stóra fyrirlestar fyrir stór fyrirtæki og verið með námskeið og svona. Og að því að það þó ég sé með punkta og kannski bækur og eitthvað, að þá verður þetta flæða og þú verður ekki að svara einhverjum út í sal, einhverjir óvæntu. Þú veist að tala visku er svipað og bara uppistand og það má líka vera skemmtilegt, þá mann er skemmt betur eftir því ef það er ekki flatt og þú bara ert að tala frá hjartanu og sérstaklega eins og með þig og þá sem þú skrifaði og svona ýmislegt, þá er fólk að tala frá hjartanu, fólk vill að við séum einlæg og það er og að vera með eitthvað háa greindavísitölu, það er bara, ef einlægnin þú getur googlarast og einlægnin skín í gegn og þá elskar það. Þú elskar bara einlægni. Já. Síðan þetta, þurftir þú að æfa þig í því að ég gef mér að það kom ekki alveg sjálfkrafa að vera einhvern veginn eins og þú, bara út að skemmta og væntanlega líði það þannig núna, þú ert búin að gera þetta þá oft og fá það jákvæð viðbröð að þegar þú kemur á skemmtun þá ertu bara einhvern veginn svona ég er alveg með þetta. Já. En það hefur ekki verið þannig allan tíman. Aldrei nokkuð tíman að það sé svoleiðis. Nei. Því að ég neyddist til þess bæði svo ég neyddist til að spá, það var hringt í vitlaust númer, ég ætla ekki að fara út í það og svaraði maðurinn minn og stóð út í bæ og neyddi mig til að taka fyrstu 2 kúnnana og með það, ég stofnaði Kvennaklúbb Íslands einu sinni, við vorum 2000 konur og við vorum að þrífa svona strendurnar og vorum með Dale Carnegie námskeið fyrsta í heiminum kvennanámskeið, ég elska Dale Carnegie og þá vildi enginn, við vorum í skemmtanir út allt, þá vildi enginn fara á svið, ég neyddist til þess af því annars hefði ekki skemmtunin verið og þá neyddist ég til þess og þá byrjaði þetta, þannig er ég veit ekki hvort ég veit ekkert hvað ég guðmildar, allt í fyrra hjá mér líklega, ég veit ekki allt í fyrra hjá mér? Já, við fórum í kvennaferðir út og konur sem sagt, og við gerðum alveg rosalega marga góða hluti en svo sem sagt þú veist, var þetta mikið til að halda utanum við gerðum margt yndislegt. Hvað finnst þér skemmtilegast af því sem þú ert svona að brasa og búin að vera að brasa? Mér finnst skemmtilegast að vera svo þú. Hvernig þá? Að vera svona með fyrirlestra til dæmi sem ég var svo mikið með það alltaf því ég skrifaði bækurnar mínar. Og þú veist að... Varst ekki með bækurnar? Jú. Já, byrjum að sjá. Kíkja bækurnar. Þetta var eitthvað gamalt sem ég fann. Töfraðu fram lífið.
og orðir, já, ég er búin að mynda þetta þessari, orðir og álög. Já. Varstu þú að halda fyrirlestur efnið í bókunum? Eða svona ég bara til þess að fólki líði betur, standi upp og finni jákvæðina og var náttúrulega byggt á því sem ég að skrifa í þessu bókum. Og það var líka óvart að ég byrjaði að skrifa bækur. Af hverju var það óvart? Ég óskaði þess eftir að ég var frekar þunglindur úlingur og átti þess að ólst upp í svolítið, mamma mín var þunglind. Og þá fór ég að skoða Dale Carnegie eftir að ég hafði reynt að drepa mig, en ég ætla ekki að fara út í það drama núna, við höfum annan þátt fyrir það. Já. Og þá fékk ég Dale Carnegie bækurnar og þá óskaði ég þess að ég myndi skrifa svona bækur og halda fyrirlestra. Mörgum árum seinna ég á fótboltaleik og Rósa Guðbjörnsdóttir og Jónas frá bókafélaginu á fótboltaleiknum, ég var svo mikið bara í fótboltanum með strákana mína og þau spurðu, viltu ekki skrifa bók? Bók? Hvað? Ég bara það sem þú vilt. Þetta mæti manni óskirnar, maður þarf að vanda þær, þar mæta manni oft seinna bara og maður bara, hvernig ég var ekkert búin að eldast við þetta því ég myndi aldrei nenna að skrifa bók, ekki, svo ég skrifaði bara stikkorð og stikksetningar og svo hjálpaði Kristín Ólastóttir mér að ég talaði bara og labbaði golf ég sverða labbaði golf? Já, ég reyði mig mikið og svo hjálpaði mér líka einu önnur kona og það var allt skrifað og þá, þú veist að því að ég líka með stjörnusbanna ég með ritara bara sem skrifa fyrir þig? Já. Það finnst þér svona leiðilegt að skrifa það? Sko, ég segi við þurfum alltaf að skoða í hverju ert þú góð. Einmitt. Ég ekki góð í að þrífa, svo ég með þrifkonu. Það góð hagfræði. Að því að láta aðra gera það sem þeir eru góðir í og gera það sem þú ert góður í. Og þá eru allir með vinnu. Þetta mjög góð hagfræði. Já, það margt sem en áttur þú eitthvað svona augnablik þar sem að þú ert búin að skrifa bókina og farin að halda fyrirlestur að því þú segir að þú hafir óskaðis að þú myndir einhvern tíðan gera svona bók eins og Dale Carnegie og talaði fólk áttur eitthvað svona augnablik þar sem að þú ert í aðstæðunum og hugsar hér ég komin þar sem að ég óskaði mér núna orðið að veruleika Já, að því að ég bara það er svo mikið þakklæti og það, þú veist maður þarf eiginlega að segja takk í hverju skrefi fyrir það góða, þá færðu meira því þú fær meira því sem þú hugsar og ef að þú, sem sagt, ert kvíðin þá færðu meira því, ef þú óttast þá færðu meira því sem sagt, og þá að því að veröldin hefur ekki samvisku þú veist, orkan Guð, eða hvað sem þið viljið kalla ekki með samvisku heldur sendir okkur það sem við erum að hugsa þess vegna við erum alltaf að tala hvað við erum veik, að fá meira því til þess að geta talað það þú veist Hvað myndir út frá þessari speki á hvaða stað erum við þá í dag þar sem að allir fréttatímar eru uppfullir af því að allir Það bara því að þeir eru svo ánægði með þetta fréttamennir þeir eru ekki að pæli neinu, nei, að grína Nei, að því núna bara ef við, að því ég mikið búin að vera að kynna mér hugtak sem kallast placebo, eða lyfleysa sem í raun og veru það að samanburðarhópur sem tekur sykupillu fær áhrifin af lyfinu 40-50% að því hann heldur hann sé að taka lyf Ég er svo samanlegaður og þá bara, þannig að þetta ekki bara eitthvað bull Alls þá fyrir maður að hugsa, hvaða áhrif hefur það þegar að það bara verið að sósa okkur í ótta alla daga og láta okkur vera hræddum séum að fara að síkjast af einhverju sem að fara að drepa okkur það aldrei að fara að hjálpa okkur Alls ekki og þá byrja aðri sjúkdómar að koma í ljós að því þá vantar okkur fyrir þessu og hinnu og ég til dæmis tek svefntöflur og ef ég sofna alveg að sofna og ekki búin að taka svefntöflu þá vakna ég til þess þú veist þetta og bara vita já hana þá sofna ég það gæti bara vel verið sko ef það væri ekki dýrni að bara trúin að það myndi alveg virka ég veit það en ef ég hef ekki reyna þá vaki ég bara og það bara alveg svona sko En hvað þá að ég svolítið velta þessu fyrir mér? Nú svo að maður sé að vinna sem eins og þú við að spá fyrir fólki eitthvað svona
síðan sérðu kannski innsæðið segir, þú sérðu einstakling sem rosalega móttækilegur og tilbúin að vera í ótta og svo sérð þú eitthvað svona sem ekkert kannski sérstaklega gott hugsaðu þá stundum, ég ætla nú ekki að segja þessum einstaklingi eitthvað neikvætt vegna þess að hann bara að fara að selja sér þá allt það versta hérna langt fram í tíman og þá er ég ekki að gera mjög góða hluti. Alls ekki, ég segi í upphafi að ég raun og veru sálnalesir, ég les sálina og ég segi í upphafi að ég frekar leiðarvísir, skilurðu, og ég segi tímabil, ég reiknaði út bara frá talnaspeki sem sko alveg örugglega ekki vísindalega sönnuð, en ég hef bara séð hvað það hefur virkað, þetta er austurlensk speki og gömul speki og margt það gamla virkar, indíánarnir og það sem þeir gerðu og svona kalla alltaf á regnið og við ættum að fara að kalla á sólina, en svo að ég bara þá styð við það sem að sko ég kasta til manneskjunar og ég gef henni kraft eins mikið ég get og já, ég segi ekki heyrðu já þú átt eftir að eiga 3 menn 2 deyja, þú veist nei. Og það er ekki hollt og það er ekki hollt og ég stundur bara mjög illa við spádóma við svona einhverjar dauða spádóma og þetta fari svona og svona og nú er ekkert spádómar í raun og veru í þessu ástandi sem við erum eru hinir og þessir í raun og veru bara spá þeir gera allskins spá og henda fram hvað þeir hugsa og ýmislegt og ef maður er kvíðinn fyrir þá magnar þetta svoleiðis upp kvíðan og hræðsluna og ég er búin að vera að segja við þurfum sterka rödd sem að svona eins og bara kannski að kirkjurnar opni betur og við sýnum til dæmis flóttamönnum og þau sem eru meira skilning í að færa þeim mat bara fyrir utan hjá þeim að til dæmis fjölskylduhjálpin að við stöndum saman eins og við gerum alltaf þegar eitthvað hrikalegt gerist á þessu landi hvort sem er eldgos sem að þetta er svolítið eldgos þú veist ekki hvert þetta er að stefna hvort þetta fari niður eða hvort þetta er eitruð aska og þá erum við best svo það þarf svona speking og Óli Stef Já, hann var hérna hjá mér Já, til dæmis til þess að bara eða einhvern svona góðan kraftmikinn mann sem er ekki allt teymið sem er að hjálpa okkur líka og við þurfum að styðja því annars verður bara anarkí sko, sem að við höfum frekar að styðja og halda þétt við höndina hvort öðru fá einhvern svona sterkan sem að bara, þú veist segir svona sterk orðin í daginn sama hvort að bara það getur verið þú alveg eins en bara það þarf að vera sterkur svona ekkert alveg þetta heldur hvernig við eigum að takast á við hlutina að því að það versta sem við gerum er að hræða líftorun og fólki. Einmitt. Og það, sko, þarna myndi ég taka hana punkt því það er svolítið búið að vera, nú er þetta svolítið langur tími og svolítið einhvern veginn þannig að ef þú ætlar að fara, einmitt, reyna að selja þér eitthvað að vera jákvætt eða eitthvað, að þá sért að gera lítið úr þessu. En þetta tvennt getur alveg farið saman. Ég er að passa mig, ég tek mark á öllu, en ég er ekki að vera að gera þetta verra með því að vera stanslaust að gera mér hrættari og óttaslegnari og kvíðnari af því þá er ég bara í verri málum. Algjörlega. Þá sef ég verð sem gerir mig bara líklegri til þess að síkjast og hvað það er, skilur við. Algjörlega. Við mögum líka að gera grín að þessu. En er það ekki hálfpartinn bannað? Sko, ég er nefnilega svo á móti því að okkur sé stjórnaði og við mögum núna ekki gera grín að neinu. Bara ekki neinu. Við mögum ekki gera grín, heyrðu, hún er komið með bumbu, það má ekki gera. Guð minn góður, hún getur fengið taugaáfall. Þú veist, það er rosalega oft gert grína að mér sérstaklega áður fyrir það hvað heldur hún alltaf að sé Halloween og það er eini dagur að sé ég þól ekki, þá fer ég út og það gengur ekkert hjá mér þetta, þú veist þá fer ég venjuleg föt bara á þá fer ég, já ekki venjuleg föt held ég ekki venjuleg nei en en ég elska auðvitað Halloween, ég elska búninga og ég elska Halloween og allt þetta og ég elska allt þess að nú er að koma jólin og ég elska að hafa þakkagjörðarhátíð þeir sem geta, sko, og með fjölskylduna og styrkjum fjölskylduna og passa okkur þegar við erum að tala þennan vágest að hafa ekki háa tíðni þegar þú talar því að
því að ef að þú setur alveg og þetta og þá brýtur það þig tala svona þetta bara svona og svo hafa allir skoðun sem samsæriskenningar og við vitum ekkert svo þú veist og já bara við verðum að reyna að hafa gaman í mínútunni og til þess að hafa gaman í mínútunni þá skaltu bara gera eitthvað, þú veist, breyta einhverju en ég náttúrulega það allir komnir hingað já, en núna stöndum við bara saman í að bara gera allt gleðilegt fyrir að skreita fyrr, setjum ljósin fyrr ekkert út af því að séu sko að koma alveg jól, heldur bara ljósin, þau hafa svo góð áhrif kertin og allt Ég man þegar ég var lítill strákur að þá mamma mín tók aldrei niður jólaljósin fyrir en bara einhvern veginn líka við byrjum febrúar eða eitthvað og ég svona allt í einu þegar ég var aðeins eldri þá skildi ég þetta akkur var það eitthvað lögmál að vera að taka þetta niður leið og jólin eru búin ekki flott að hafa þetta í janúar Algjörlega, sko ég byrja oft hérna á 24. október alltaf þá hafði ég svona skemmtilega mat og begg og pakasi og fjölskyldun og svona og skreitti eins og rammagerðin hérna í gamla daga þó engin minni kannski eftir því og ég ennþá svo á jóladag sko þá vil ég helst fara þá ég á þreytt á þessu þá bara, já Þú tekur fyrri helmingin Sumir taka nefnilega sko byrja mjög seint og hafa það fram eftir og það ég alveg jafn dimmt Já, það var þannig hjá minni fjölskyldur Já Það byrjað seint en enda seint Já Þú í hinum endanum Ég í hinum endanum Svo En hvernig finnst þér sko að ég upplifi svolítið eins og að því vorum að tala um Óla Stef hérna og ég spurði hann þegar hann verði hjá mér svona hvort það væri ekkit erfitt fyrir hann að þora að vera skrýtnikallinn bara allt í einu bara hafa hugra ekki til að fara úr því að vera handbolta heiti yfir í að vera bara allt í einu bara núna langar mig að vera svona þá bara ég svona þetta ekki svolítið að breyta þar sem mér finnst kannski eins og þú kannski betri í að meta þetta en ég að við séum að verða opnari fyrir þar sem ég finnst þess að meðalmanneskjan í dag sé að verða bara svolítið þreytt á því að allir sé að reyna að vera eitthvað normal Við erum alveg upp í þessu kassagerðardæmi og allir sé kassagerðardæmi en er ekki við skulum, ég er að reyna að spurja er ekki betra að vera svona skrítin eða furðuleg í dag heldur en var kannski fyrir 30 árum Ég veit það ekki, mér varst fólk þá skemmtilega klætt hérna fyrir svona 100 árum það var þá með hatta og sástu svona allskist tjull og svona og það voru svo flottir kallarnir og allt þetta og þetta var svo skemmtilegt nei, nú þetta jakkaföt og bindi en ég man til dæmis Sölvi og þú átt 40 skó og þá hugsaði ég voðalega finnst mér að skemmtilegur bara út frá því að því það ekkit að kallar þóra minna að breyta kannski lúkin og vera með hatta og svona þá fannst mér það lýsa þér sem skemmtilegu Gaman að heyra af því að það eru dálítið margir sem að krumpast inn í sjálfum sér þegar að ég tók tímabil þar sem að ég var mikið í appisnugulum og rauðum buxum og þá stundum fann ég að fólk var næstu í sérstaklega kallmenn, ákveðin tegunda kallmennum þeir eru næstu í reiðir út í mig Já því það var einhvern veginn eins og það var eitthvað krump í þeim sem höndlaði Já, þú varst að ógna þeim aðeins með því aðeins að vera skrautlegri sko Ég alltaf þó ég sé núna voða settlegur að þá ég nú yfirleitt í svona gulri úlpu sem ég fekk frá senegölsku manni og svona ég reyna að vera litríkur Ég elska líka þegar svona saga út af okkur út í þessu og ég elska það svo að ég bara, þú veist, ég bara skora mér finnst þetta að vera að breytast núna það að koma skemmtilegri tíska inn og svoleiðis og fólk farið aðeins að fara út fyrir boxið en ég ætla alltaf klárlega aðeins að vaða lengra og ég ætla að vera ég ætla bara að hafa gaman þú veist, og hlæja þessu bara og hugsa sig hvað varst að gera þegar ég hef búin að vera með hópa karaoke og kann ekki neitt að syngja það nefnilega gott, þá sungu hópandi svo vel, þú veist ég var bara, vart gætt lesið veitu hvað stendur þarna, náðu ekki tón eða neitt en ég var eins og beðin að loka þarna miðnætturopnin í Kringlunni með söng og ég sagði, Guð minn Jesús Kristur þá fyrir einhvern veginn neitt að ég hefði verið með að ég var að skemmta starfsmönnum hjá Reykjavíkur borg og þá létu þau syngja svona kötukvæði og Dóra Júlía spilaði eitthvað ég kann kannski eitthvað svoleiðis en ég kann ekki að syngja ég sagði bara já, ekkert mál
svo fór ég bara einhvern veginn og fekk aðrat upp til að syngja og ég rettaði einhvern. Verður ekkert, talandi svona verður ekkert kvíðin þegar þú ert að reyna að gera eitthvað svona og veist ekkert alveg hvað þú ert að gera? Þá vil ég ekki hugsa það. Ok. Því ef þú hugsar það, þá byrjar vesen, þá hugsa ég bara, og það kannski gott að þá skipileggur maður sér betur. En það gott, bara allt í henni byrja upp á sviði og það allt róðfullt í kringlun og ég veit ekki, hvað ætlar að gera? Og DJ-in minn, hann Jóngestur ekki einu sinni með jólalög. Þú veist að þið voru að koma jól og ég kann náttúrulega Snæfinu Snjókall og eitthvað. En svo bara læri ég að syngja, sko. Bara fyrir mig, mér finnst það gaman. Ekki dálítið gaman að komast á þannig stað þar sem maður getur kannski svona ekki fín leið til að orða það sem mann eiginlega bara drullu sama? Veistu það, maður á að vera drullu sama, maður á að nota sterk orð, maður á að segja bara so what, mér skít sama, mér drullu sama, vegna þess að þá losnar undan viðjum að fólk pæli í því. Og og mér kannski meira fyrirgefið að fara yfir strikið og gera svolítið grín sem ég ætla ekki að fara út í hvað ég hef gert. Að því, Akkur ekki? Að því ég stundum sjokkera mig. Þú veist, ég bara, hvað sagðirðu? Og það bara, þú veist, veður út mér eitthvað, ég bara, guð minn góður, verður þetta fyrirsögnun á DFF á morguna? Ég sagði þetta. Og en mér svolítið meira fyrirgefið en öðrum þar sem ég á 70-aldri. Já. Ég klæði mig bara svolítið skrítið fyrir suma, það var ekki margir sem það ég reynd að selja fötin mín eða gefa þau, það gengur ekki. Nei, engin sem þú að klæðast þér? Já, tengdadóttir mín, hún hefur klætt sig svolítið, hún var að eignast núna lítið patt fyrir 2 dögum, svo ég segi alltaf ég var að eignast patt fyrir 2 dögum, en það er svo gaman. Við höfum að fara að búa til fleiri börn. Ég myndi segja, sko, ef ég væri, að þú talar fötin og selja, ég myndi segja, ef ég væri kona og ætlaði að fara að klæðast í fötin þín, maður þurfti að vera glerhörð til þess að þora að vera í þessu, sko. Já. Þetta er ekki fyrir hvern sem er. Nei, ég veit það, en ég náttúrulega byrjaði ekki alveg svona. Þetta eins og ég segi lítið skref í einu og svo meira og svo meira og ég... Þú ertu komin á staðum þar sem er hægt að orða það þannig, þetta er ekki fyrir bílskúrsböndin. Já, það er það, ég er svolítið drag queen bara. Já. Ég náttúrulega þess að ég segi alla þessa hatta og ég fætt sama dag og sér. Já. Ég er ekkert smána með það. Ok. Og og þú sér hvernig hún hefur alltaf verið. Já. Og það er alltaf, það fer ekkert á milli mála þegar hún mætir á svæði. Það fer ekki á milli mála. Og sjá hvað hún lítur vel út og hún á áttræðisaldri. Já, er hún komin á áttræðisaldri? Já, og hún lítur út, sko, ég veit, auðvitað hefur hún lagað eitthvað á sér andlitið. En hvað sé ég þyrft að gera til þess að mér liði vel, þá myndi ég bara að gera það. Þú veist, mér er alveg sama. Svo bara, því að, þú veist, ég með alla þess að spegla, ég held ég sé með fleiri spegla en nokkur á heimili og risa spegla. Alltaf eins og séu margir og svo því er ánægir að skipta búninga, ég er svo krakki. Svo ég fullt að krakka svona búningum og krakkarnir í partí og ömmu og hatta herbergi, það er staðið það herbergi, það er fyrir hattana. Þeir eiga bara sér herbergi. Hvað áttu marga hatta? Já, svona 270. Og ertu þá, verður átt svona mikið höttum, verður það ekki alltaf að vera með hatt? Nei, ég ræði alveg. Ok, en hvernig reynir að koma þeim öllum í notkun? Þeir eru ekki því miður og þeim leiðist það, þeir eru ekki allir í notkun. En ég er ofta að búa til hatta, ég kaupi hatta, svo elska ég hárkollur, ég ætla að fara meir út í það. Það er ég lit flytja inn frá Ameríku svona risa hárkollu, sko, ekta hár og svona og ég held að hún að kosta sko bara 50.000 kall komin hingað sem er mikið fyrir hárkollu sem þú veist ekki hvernig lítur út almennilega og ég elska þetta og ég sko myndi vilja setja þetta svolítið inn líka. Hárkollu? Já. Og mér finnst það bara svo gaman að breyta til, við erum allt í einu rauð þar og þurfi ekki að gera það. Og ég bý til hattana og svo er líka til dæmis hann Hjálmar Forni, hann býr til mikið að höttum fyrir mig, hann er drottning, Gloria Hól. Hjálmar. Ég veit. Ég veit. Hann er frá Færeyjum, hann heitir Hjálmar Forni. Já, Hjálmar.
og hann með nafnið mitt tattúerað hér. Nú? Já. Hvernig gerist það? Hann ákveði þetta bara að koma með þetta svona og ég bara, hann ætlar að láta mig, sko, ef hann fyrir undan, þá fæ ég hendina í hatt, Sigga Kling hérna. Nú, annars ekki. Ok. Nei, þetta eru svona sögur. Það svo gaman þegar einhverja sögur gerast. Og þær gerast yfirleitt út af vitleysu. Býtu nú við. Skilur eins og til dæmis, það saga hann setti þetta hérna, mér finnst það gaman og svona, og náttúrulega hægt að strókut út. En það eitthvað vitleysa sem honum dotti í hug. Og hérna, þú segir ekki sögu af því þegar allt gengur svona, það engin saga. Það rétt. En ef þú veist, dastniðu stigan, skilurðu, en hélst samt á glasinu, einu sinni var ég að skemmta og ég datt svona og þú veist, og ég þaut eftir gólfinu, ég hélt ennþá á öllu og svo sagði ég bara, og þetta í boði vís. En þetta líka eitthvað sem ég er svona, eftir því sem ég eldist, þá reyni ég að hugsa það þegar ég kannski að fara að gera eitthvað að þvælu eitthvað, þá reyni ég að hugsa alltaf þegar ég gera eitthvað og ég sé svona, þetta eitthvað sem gæti endað í ævisögunum minni, þá ég að gera eitthvað rétt. Amen. Það nefnilega málið. Það ekki. Þú þarfst að íta við búblunni og gera, og þetta eitt leiðir á öðru svona. Tala við fólk, heilsa því, bara eitt hæ, getur breytt lífiðinu. Það er hárrétt, við vitum aldrei hvað það endar. Aldrei hvað ægið endar. Við höfum ekki hugmyndu það. Nei. En ég var einmitt með Jónínu Ben hérna daginn, þá varum við að ræða þetta einhvern veginn, hvernig sko, þú veist, hún er búin að gangi gegnum alls konar tímabil og stundum erfið og alls konar, en ég var að segja það þegar þú horfir tilbaka, þetta nú ekki búið að vera döll rætt hjá þér, sko. Nei, alls ekki. Það mikið skemmtilegt búið að vera í gangi, sko. Ég myndi samt ekki skrifa ævisögu. Ég myndi samt ekki skrifa ævisögu. Þú myndir ekki gera það? Nei. Af hverju? Af því að ég nenni ekki að taka eitthvað drama með, af því að, sko, af því þá verður kannski að draga niður þá sem eru dánir og svona ýmislegt, svo ég nenni því ekki. Nei. En það er svo gaman að henni Jónínu eitt, hún er hrútskona, hún fædd 27. mars og það er alveg sama hvað þó hún detti að upp skal hún. Einmitt, stendur alltaf upp þetta. Ef þú ert að fara í gegnum helvíti, þá er eina leiðin að halda áfram. Það er engin önnur leið sem að býðst þér. Einmitt. Svo að, sko, mér finnst það frábært hjá henni. Það er aðdáunarvert. Aðdáunarvert, sko. En þú segir hrút, sko, þú ert alltaf að spá líka, ertu ekki alltaf að spá núna fyrir stjörnumerkjunum? Jú, ég, sko, bjóst nú heldur aldrei við því, það var líka óvart, en hérna, bara áhugasöm þetta og hérna, finnst gaman að þessu og ég nota allt öðruvísa aðferð það ég held að sé bara ein kona sem notar sömu aðferð og ég er ekki ég grúska ekki öllum tunglum ég tek kannski hvað er alveg núna þú ert til dæmis á blaði hjá mér Er ég á blaði hjá þér? Já, ég man ekkit, sko, ég skrifa niður marga sem eru út allt í merkjana kannski fætt fyrsta 20. og svona og svo ger ég bara ég tengi við þá bara, já, hvað var að gera og fer og næs og þar lendi svona breiðum aðgangi og er ekki alltaf að útskýra öll tungl og svona, ég er ekki sérfræðingur neitt í því þó ég bara skoði svona rétt aðeins og svo tilfinninguna og flóð og tungl og jörðina og ýmislegt og hérna og svo bara læti þetta allt flæða og svo er þetta að skrifa bara. Þetta mikið lesið? Já, það sem að skiptir mig miklu máli þó það sé kannski skellur eða eitthvað að gerast að það er líka að setja orku eða ég finn ekki nógu gott orð yfir power og til fólks að bara að það komi líka sko já og ég hef svona ég hef heyrt að ég segja að það bara ekki búið að ganga nógu vel hjá mér sko ég fór ekki alveg eftir spánni það er, þú veist, mér fannst það svolítið gaman að þessu skiluru bara og svo bara trúir fólk einhverju og trúir ekki og allt og alveg sama hvernig það er allt í lagi það er bara allt í lagi Þegar ég var einmitt með hérna bara í gær var ég að taka viðtal við Arnór Guðjónsson Þekkir hann? Hann hetja mér Hann æðislegur Hann búinn að þróa svona spil sem eru svolítið ekkert ósynlegt hvernig spilur þetta? Er þetta eitthvað svona
eitthvað svona tarotspil eða? Nei, þetta eru íslensku steinaspilin, þetta alveg fáránlega. Ég er búin að, ég svipið spil á hann, ég veit það. Hann er búin að þróa svona spil sem einmitt, þú veist, og þá það þetta, sko, þó ekki sem að bara, þú dreifur eitthvað spil og það svona, þú setur einmitt fókusinn þangað, setur athyglinni þangað, þú veist, ok, veltu þessu fyrir þér og maður tekur þetta með sér inn í daginn og eitthvað að pæl, hvað ert að bralla upp þarna? Ég er búin að ræða við hann Arnór þetta, sko. Já. Með þetta var svo gott inn í fótboltan og svona og við ætlum alltaf að hittast með þetta og hann er náttúrulega, var hérna alltaf og er ædolið mitt þannig að ég var svo mikið fótbolta áhuga og náttúrulega Eiður Smári, ég og lítinn Eið, barnabarn, það er eftir Eið Smára. Ok. Já. Við elskum svona foringja og við eigum að gera betur fyrir foringjan okkar hérna á Íslandi sem eru búin að leiða okkur í mörgu svo fallega og fá ekki nóg, þú veist, einhvern veginn svona kredit og orðin fullorðin og sko neði svona til dæmis Raggi Bjarna, þú veist, við með góður, hvað það sorglegt bara að maðurinn var ekki eilífur. Já, þú veist. Einmitt. Já, og fólk sem að þú veist að við þurfum að styðja betur og gera meira svona og ég er ekki búin að hlusta á viðtalið við Arnór. Nei, það er ekki farið út. Já, það er ekki farið út. Það verður örugglega farið út þegar þetta farið út. Ég var að taka það bara í gær. Já, við ætlum alltaf að hittast sko og skoða þetta. Hann er alveg yndislegur. Og það er svo, ég er ekki með nógu stóra neglu til að opna þetta. Hvað spilið þetta? Þetta er svona... Og ég prófa þetta. Já. Þetta er svona, að þú dregur setningu að því ég elska setningar. Abrakadabra. Veist hvað það þýðir? Ég bara tengi þetta við eitthvað galdra, eitthvað töfra... Lífið er galdur. Hérna nú við. Þýðir það lífið er galdur? Nei, það þýðir það sem þú hugsar og segir kemur til þín. Abrakadabra. Þú fær það sem þú vilt. Já, þannig komið það. Já. Og mér finnst það svo flott. Eins og amen þýðir og svo mun verða. Svo ég notaði mikið. Já, og svo mun verða. Já. Og svo mun verða. Og svo mun verða, það er svo góð áhersla. Amen. Já. Sko, að þú dregur eitt. Hvað segir þessi, út á hvað ganga þessi spil? Svo alveg það sama. Ok. Og hjá honum, að því að þetta eru setningar og ef þú dregur eitt bara, abrakadabra. Og lest hvað eru skilaboð til því. Nýtt og betra líf er að heilsa þér. Það er staðrind. Amen. Svo gef ég alltaf spilið. Já, það? Alltaf. Ég gaf hérna áður og var ég alltaf að gefa steina. Þannig ég tek þetta með mér? Já. Ég gef öllum spilið. Setta þetta inn í vasan? Já. Það hugsar þetta, það festist inn þessi setning og hjálpa manni. Ertu mikið að spá fyrir fólki bara svona einslega? Núna er ég aftur að gera það, ég gerði það mikið svo voru það barnabörnin, svo ég sleppti því að gera, og ég er mjög góð spákona og ég myndi fara til mín ef ég gæti, en ég nenni ekki að gera mikið af þessu ég nenni að því, veistu að það er svipuð orka kannski að spá fyrir 2 eða 3 og bara stór skemmtun í hörpunni tekur úr þér? Já, að því að maður þarf að gera alltaf sitt besta, hvort sem það er lítið gigg, hvort sem það er 1 maður eða 3000 og og ég segi alltaf við mig Sigga, þú veist, til að vera að líða vel og bara gera það svona af öllum krafti bara, gera aðeins betur en maður, sko, það þarf gera aðeins meira maður þarf já. Kúlanina þetta er, hvað er það, kristallega? Já. Hvað gerir við þessa? Sko, ég til dæmis er nú ekkert að skoða í þessa núna, ég var nú gamla daga, þetta er svo erfitt að vera að segja gamla daga, já, í fyrra, ég get kennt öllum að spá í kristall, sko. Ok. Ég er til dæmis spáið mikið í bolla og ég er að gera núna, þú veist að við erum búin að vera bralli að gera svona bók til að spá í bolla eins og var, bara venjan hér, og sem er auðveld og kannski bara hálf gefins bók eða þú kaupir kaffi og fær bókina, ekkert svona Er það þá bollar sem er búið að drekka kaffúr? Já, og hvolfa og þetta er líka hægt að gera með rauðvín, sko já, og þá sérðu það mjög skýrt og ég get kennt öllum að spá í bolla þetta er bara það sem þú sérði inn í þér og með kristallinn, það er til dæmis ekki að ég þarf að hafa kerti fyrir aftan og svo bara koma svona sko snýrð kúlinu og það koma bara svona eins og myndir munstur og
eins og lest úr skýjun. Svo lest úr skýjun. Kannski horfir allt inn og sér, vá, þetta gæði og svona. Maður getur lesið úr öllu, að þetta allt einheild. Skálin, hvað gerir með hana? Já, þetta amethyst kristall. Ok. Stundum erfitt að vera ég með alla þessa hattar, sko, ég hef í beginni, sko. Fólk kannski að knúsa mig ekki núna, sko, en það ekki, og þá hatturinn fokinn og þá maður með slétt hári hérna eins og, þetta amethyst kristall og þetta tónn jarðarinnar. Byrjar hann að koma? Þetta magnað. Þetta fer alveg inn í allt systemi og reynsa mann út, sko. Þetta er svo hártónn. Já. Og kristall. Það rosa sérstakt hvernig þetta að búa til þennan tón úr þessari skál. Það svo sérstakt. Og ég, fyrir svona 15 ára síðan var ég hjá nuttara frá Tælandi og hún notaði svona skál og ég er búin að leita þessari skál síðan. Hún sagði alltaf happy og sagði það og gerði skálina og alltaf bara ég kannski keyra og kemur happy, bara, þú veist og ég elska þetta, ég ger þetta nú kannski ekki alltaf en ég fer með þetta oft í svona veislur eða stúdentaveislur eða ammælisveislur og set svo vatn í þetta og fólk gefur í þetta svo sullaði þessu bara, kannski ekki yfir fólk en það fær sig kannski svo bara já, kannski, en ég bara ger gaman og líka svona smá. En það eitt sem einkennir því svolítið, það alltaf margir sem í þessum svona miðla spádómsgeira sem taka sér rosalega hátíðlega. Það alltaf þessi glettni undirtónn hjá þér. Sko, ef maður setur upp geislabaug, þá getur hann dottið niður og þá hengjur þig. Það málið. Þetta var gott. Já. Þetta var gott. Það geta allir, við erum öll með innsæi. Já. Og eigum aldrei að taka okkur á alvarlega. Það fátt verða en að vera að hengja sér á geislabögum. Það bara... Og ef maður tekur líf, sko, þetta einsögn, þetta ekki frá mér, ekki taka lífið á alvarlega og kemst ekki lifandi frá því. Svo ég alltaf með sparidaga. Ég í sparifötunum, nota sparistellið. Ég get aldrei geymt ný föt í 2 daga. Bara ég feri því bara núna. Einmitt. Og gerir allt spari. Og það erfiðara kannski á jólunum, en þá þetta bara svona svolítið... En þá ger ég bara eitthvað öðruvísi og svoleiðis. En þú veist, ég alltaf, þú veist, já, ég vil bara nýta hluti og hafa gaman núna. Hafa gaman núna. Já. Þú ert búin að nota einmitt orðið gaman mjög oft. Já. Og ég svona að pæla í þessari bók, orð eru álög. Já. Nú, ég ekki búin að lesa þessa bók, en hún þetta einmitt? Hvernig hvað orð, hvernig við notum orð að það áhrif á okkur? Ekki, sko, alfarið. Þetta eins og, sko, byggt náttúrulega svipa svolítið á Dale Carnegie. Þarna eru sögur þar sem ég sýni hvernig kraftaverkin gerast. Hvernig, svona, hjá hinum og þessum í kringum mig og allavega svoleiðis. Og hvernig fólk, til dæmis í orður álög, hvernig þú getur ráðið draumana þína. Hvernig þú getur munað á og sem sagt þú vaknar því kallmenn munað á síður, það ekki rétt, þeir eru bara ekki að fókusera á þetta, þeir fara bara á klósettið og ég dreymdi ekki neitt. Þú veist, að því að þetta eru á gólfið bara draumarnir, það bara, að því maður mann þá bara stutt. Rosalega stutt. Já, og þess vegna konur eru aðeins meira pæli þessu, en ykkur dreymir alveg mikið. Já, hvað gerir maður til að muna draumana? Bara setja athygli á það leiðum að vakna? Já, sko, helst takta eftir hvað eitt í skrítið og þú kannski hugsar margir, ég ætla að vakna klukkan 7 og það fólk vakna bara 7, það ekki með því að gera klukku af því að við erum þetta allt innbyggt og ef maður vaknar við mikinn háað og læti þá þetta erfiðara en þegar þú vaknar á nóttinni að skrifa bara 1 stikkorð af því þú manst þetta ekki. Já, 1 stikkorð og þó þú farir yfir hlutin manstu að yfirlt ekki því þeir detta á gólfi og það þarf svona bara svolítið fókus á það okay. og
og að lesa undirstöðu drauma að því að og hvernig þið líður í draumnum, það skiptir miklu máli. Það var síðan næsta spurning sem ég ætla að spyrja, hvað gerum við alltaf muna drauma og síðan kannski verið næsta spurning, hvers vegna muna drauma? Hvað eru draumar? Já, það til dæmis að margir dreyma fyrir daglátum, segja þeir, það svona, þið dreymir eitthvað og gerist daginn eftir. Eitthvað bara bíll, fjólublár á hvolfi, þú veist það kallast, það svo sálin farið aðeins og undan manni. Og í raun og veru eru draumar bara viðvörun fyrir hlutum og stundum eru draumar bara svo maður lendir ekki inn á geðdeild og yfirleitt eru ljótir draumar fyrir litlu efni. Hvað mennir með því? Ljótir draumar? Svona, þú veist, brjálaði draumar, þú veist, allt í vitlausu í draumnum. Og þá það, sem sagt, segir gamla fólkið, sagði við mig að ljótir draumar eru fyrir litlu efni. Það oft einföldu draumarnir. Hús alltaf sálin þín. Og hvað að gerast í húsinu? Það að skoða. Allir bílar að faratæki, hvert þú ert að fara. Ég meina, gengur þið vel að stýra, ert á ofstórum bíl, kvolduru, og það bara ofta viðvörun. Og svona að vara mann við, því að sálin þín, hún veit hvað allavega að fara að koma, þó að það sé ekki allt planað, því ef allt var í planað, þá getur þú bara setið heima og saumað í, og þurftir ekkert að gera, og það var einu soldið, svo það ekki einhver spákona sem veit allavega inn að framtíð, því hún ekki alveg blönuð. En ef ég kemur nú með eina rosalega stóra spurninga, þú ert búin að segja nokkru sinnum, já. Þú ert búin að segja nokkru sinnum sálin. Hvað er sálin? Já, sko, þegar maður deyr, þá léttist maður 21 gram og það bara gerir strax. Sálin líkaminn bara rusl, hann bara yfirbygging og svo sálin í hjartanum manni. Hún í hjartanum? Já, og hún já, hvað getur maður útskipt hvað sál? Hún þú, hún ég, hún alheimurinn og ég meina dýr hafa sál, við erum ekkert æðri en dýrin, við höldum við séum svo klár, en það búið að skoða það að tré tala saman með rótunum, þú veist, gefa mors og þetta gefa mors? Já. Þeir morsa hvort öðru með rótunum og eru ekki hrifin á öllum trjám og... Nú ég alveg út á túnni. Já. Ok. Þetta ég veit ekki hvort það var David Attenborough sem var að sýna þetta og hvernig þetta það kemur svona eins og straumur, þeir eru bara að tala saman, ræða málin, ég veit ekki hvað þau segja og að því að móðir jörð og bara að þú skoðar bara fiskan og hvað að koma nýjar tegundir og eitthvað sem aldrei sé, þetta allt saman kraftaverk, en við erum náttúrulega þegar við deyjum þá léttust við 21 gram og sálin fer eitthvað annað og trúlega bara það sem þú vilt fari. Þú færð bara, þú velur líka maður, þú færð að koma inn á jörðina til að smakka, til að elska, til að vera í líkamannum og svoleiðis og já, og það ekki alltaf réttlátt sem gerist, sko. Nei. Þú talaður ég held að viðtalaði ekki verið byrjað þegar við vorum að tala um fjöruna og sjóin og það tala um að fólk læknaðist oft í útlöndum. Nei, sko, fólk heldur það þegar það veikt að það þurfi að fara til Kanareia eða eitthvað þar sem sólin sjórinn og sandur af því það vissi jónun sem gerist af sjónum og þetta vísindaleg staðreynd en það bara niður í fjöru sem sagt það sem þú finnur þér fjöru Ferð þú þá mikið í fjöruna hér? Já, og þessi pínu lítið lata ég oft fer niður í fjöru og sting bara hausnum út úr bílnum? Já, og ég veit ligga eins og sandinum verð berfætt í honum og bara, ég horf á Snæfellsjökul þú veist og bara stundum öskra ég og þá hugsa fólk bara þetta bara Sigga og Var það alltaf þannig? Nei. Líður eins og það verið svona með tímanum farið að fá meiri slaka? Ég veit það ekki, af því að ég búin að nota svo ofsalega lengi mér skýt sama. Og það var gott að eiga sér stað á móðurjörð. Og þeir mikilmenni sem að til dæmis svo Steingrímur Hermannsson, hann sagði frá því að hann átti í Framsóknarflokknum, hann látin blessaður náttúrulega, og hann átti sinn stað bara í Heiðmörk, fara alltaf á sinn stað, þú veist, á þessari orku og fá skilaboðin til sín.
Við erum náttúrulega svo heppin að landið svo stórt að það geta bara allir búið til sinn stað. Það bara þannig. Og þó það eru margir sem koma þarna í fjörunni búin að í Álftanesi, það Hvítusandur og fyrstu sinn mörg ár kom enginn þarna. Og svo sé ég að fólk að tala meira og ég tala líka þetta allstaðarplás og þetta bara tær Hvítusandur og getur bara hlupið út í sjóin og ég bara skil ekki á hverju að við hópust ekki þarna að. En það fullt af fólki þarna og við finnum okkur alltaf leið að hafa gaman í svona. Er það ekki einmitt, það svona allavega eitt af því sem ég búin að gera núna síðan þetta COVID-dót byrjaði að vera nógu mikið úti. Ná mikið út í náttúrunni sko. Já, og vera heillaður á fullu tungli eða himnunum og þegar kuldin kemur og það verður allt svo miklu fallegra og þetta svo heillandi og ef að til dæmis maður breytir gönguferðir eins og þú segir, sér eitthvað nýtt það bara breytist hvernig þið líður og það eina sem maður vill að líða vel svo það eina sem maður þarf að gera hvað svo sem maður gerir til þess maður verður að nota alla leiðir sem að mögulega láta mann líða vel. Ekki hægt að nota bara, var ekki slagorð í einhverju auglýsingu, gerðu eitthvað þá gerist eitthvað? Þetta frábært slagorð. Þetta næsta bók. Já. Næsta bók. Gerðu eitthvað þá gerist eitthvað. Þetta málið. Þetta sat í hausnum með dálítinn tíma, sko. Já, pælti því. Það oft þessi svona litlu, einföldu hlutir sem eru sagði við mann og maður kannski að heyri þetta í 100. skipti svo allt í einu kveikir ykkur bjalla. Það var einu svona eitt sem sagði já, ég er búin að fatta þetta allt saman. Algjöra snild. Láta annað fólk í friði. Þetta til dæmis. Já. Veri ekki þeirra garði. Leyfa öðru fólk að vera bara. Og bara vera eins og þau vilja, ekki fara að breyta hvernig þið eru. Nei. Þetta til dæmis snild. Nei, ekki. Já. Setningar eru snild. Setningar eru snild? Já. Eitthvað meira sem við mættum að tala um með það? Bara að, nei, ég geti trúlega að tala endalaust við þig, við höfum svipað áhugamál og svona svipaðan smekk eða svona hvað fólk hrífur okkur og það er svo gaman að því en það að láta hrífa sig þú veist be swept away be swept away be swept away og bara, syngja þó maður sé falskur og þó maður sé á Laugaveginum og því að það er alltaf að komast í tísku var ekki eitthvað geðlæknir sem kom sem Herra Plástur, hann var alltaf í trúðafötum, var það ekki? Hann var svoleiðis Býttu nú við hann Mr. Patch Mr. Patch og hann sem sagt, vill bara hressa fólk við og hann bara frægur út allan heima að klæða sig í trúðaföt eða svona skringileg föt og já og bara hafa svolítið gaman Já. Ég spyr fólk stundum í lokin Ég er búin að segja það eru glæði svo alveg 1000 sinnum alltaf Hvað? Að hafa gaman Ég spyr fólk stundum í lokin ef þú verður að gefa sjálfri þér ráð og þú værir segjum 18 ára komið með alla reynslunum sem er komið með núna Hvað ráð myndir að gefa þér? Ekkert Nei Vegna þess að Varst alltaf bara trú sjálfri þér? Nei Vegna þess að allt er reynsla og erfiðleikarnir eru reynsla og það gera það að manneskinu þú skilur engan ef þú lendir ekki í einhverju og tíminn er fullkominn og ég elska miklu meira tíman á 70-aldri þegar ég er miklu rólegri yfir bara hlutunum, þetta er bara svona og ætla að deyja glaðvakandi Ætlar að deyja glaðvakandi algjörlega glaðvakandi að fara sem sagt og koma svo aftur í því líki sem ég vil koma Sagðir eitthvað í þannig að þú er svo mikið jólabarn og þú hefur líklega verið jólatré í fyrra lífi Ég get svarið, ég var að hugsa þetta áðan Ég hef verið örugglega og þetta byrjaði þannig, ég var að fara í viðtal við hann ægilega góða fréttamann sem getur nú verið stundu svolítið ákveðin og mér vantaði að skreita á mér höfuðið og þannig er ég bara svona 35-6 ég man ekki hvað hann heitir, hann er mjög góður fréttamaður og ég setti jólaskraut á höfuð á mér sem að var svona pinnaðinn þannig byrjaði, hattadæmið byrjaði út á jólatrí að ég elska jólatrí og hann segir svona og ég, hvað ertu að gera með þetta í höfðinu ég var með einhverja grein og eitthvað og ég elska hann ég man ekki alltaf nöfn, ég þekki alla en ég veit ekkert hvað það heita Nei, það er ekki alltaf það er bara, ég heilsa öllum að því ég bara
að því fólk heldur stundum að ég sé snobba, því ég er búin að gleyma fyrirhandi tengdadætrum og einhverju sem er búin að búa í sama hús og ég í 30 ára og Getur ekki, þegar þú lifir svona mikið í núinu og getur ekki verið að eyða orki að vera Segir það? Ég segi bara hæ og setja svona ljósi eins og svo fólk, manstu þegar þetta var, manstu þau fóru til Vestmanni, það var eins og Guð minn góður, ég veist ekki hvort ég átt að segja já eða nei, en ég myndi það bara ekki. Nei. Minn kostur í mann, allan nokkuð skapaði hlut sem gerðist, get ekki haft áhyggjur af því. Þetta satt. Ekki búið að vera svolítið gaman á okkur? Það búið að vera rosa... Mér finnst þú æði. Já, sömuleiðis, algjör snild, sko. Já. Það bara búið að vera æðislegt að fá þig heimsókn. Takk fyrir það. Og ég las líka bókina inn og bókina hans handboltamannsins okkar. Björgvins. Já, og ég er að segja með svona fólk sem fá svona einstaklinga sem eru svona rosalegir. Hann til mig þó veður áfram, hann þurfti að hafa fyrir þessu. Já. En ég er mitt hann er rosalega atorkur samur sko. Svo gaf hann út þessa bók og sagði við mig langar að fara núna í grunnskólan og tala við börnin og nú er hann bara byrjaður að gera það og það er ekki einmitt, það er eins og þú ert svolítið að tala það er ekki verið að hugsa svo mikið, það er bara að gera. Já, og það er svona rödd, til dæmis að fara í grunnskólana og það þarf að byrja að kenna börnum stemma, hvernig þau þurfa að tala og hvernig sko, ég segi Guðsorkan býr hér og þú ert skipstjórinn í þessari ferð og þú berð ábyrgðina og við þurfum að byrja Amen byrja snemma að kenna gleðina, það geta allir þú veist, fengið sér tölvu og googla svo að maður starffræði og fara til Danmörku og lært dönsku og bara hafa 3 tíma í skólum, sko 3 ég gæti ekki talið það Viltu hafa skólan og það séu bara 3 tímar? Eins og í Finnlandi, það er að ganga miklu betur börnin eru að fá miklu meira útkomu og það er ekki heimalærdómur og við þurfum, það þarf einhver að hafa þor, dug og kjark til að breyta þessu svo að við höfum verið með hamingjusum börn hamingjusum, þú veist að koma með hamingjuna inn í skólana, kenna hamingjuna kenna okkur að hafa okkur til kenna okkur að dansa, kenna okkur að syngja þú veist, við getum googlað rest ég segi ekki alveg Nei, það er samt mjög góður búndur Já Mjög góður búndur, ég meina einu sinni gekk lærdómur út og að vera að muna einhverja hluti sem að þurft að muna, nú þarf ekki að muna þetta Nei Þetta er allt bara Google Já, og bara þú veist, kenna þeim að syngja, kenna þeim að tónlist, kenna þeim að dansa, kenna þeim að þrífa sem, sko vera töff svona, strákana líka svona, þú veist hvernig maður á að vera og borðsiði, þú veist, og ýmislega siði, þetta er foreldrunum líka að taka þátt í því, en það er svo gaman, að sjálfsögðu kannski, en það er svo, já kannski eitthvað smá, þú veist, hugsaður að þú hefur verið í skóla og þú hefur fengið svona kennslu bara í sko framkomi og svona og hvernig þú ættir að koma fram við hitt kynið og ýmislegt sko af til dæmis svona skemmtilegu mönnum eins og honum handboltamanni sem við vorum að tala um. Björgvinni. Já. Ég er að segja það, þú veist svona og líka fólki sem hefur lent í erfiðleikum og stríði og kemur svona sterkt út úr því. Það eru fyrirmyndirnar, ekki þeir sem bara hafa fengið allt og ekkert gerst. Hvað ætla þeir að segja? Frábær punktur. Svo eigum að það þakklátt fyrir erfiðleikana. Það er enda rétt. Þeir eru englar í dulargerfi. Já, þeir eru leiðilegar og meðan á þeim stendur. Alveg hrikalega. Alveg hrikalega, en svo eru þeir englar í dulargerfi eftir á. Já. Þegar maður horfir tilbaka þá vex maður mest þegar það eru erfiðleikar. Það er bara þannig. Það er alltaf svoleiðis. Já, það er bara svoleiðis og takk fyrir alla erfiðleika og svo verðum við víst að vera þakklátt fyrir COVID. Finna það út til þess að veita þið ekki athygli svo hann Guðni segir, það sem veitir athygli það vex og tala í venjulegri svona tíðinni þetta og vera helst ekkit sífellt að röflum þetta, það er hægt að tala um margt. Það er hægt að tala um margt, það er hárrétt. Dásanlegt að fá þig heimsókn. Takk fyrir elsku Sölvi minn og takk fyrir að bjóða mér. Bara takk aðeins fyrir að koma. Takk fyrir.